saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendo wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Maũvoo kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na andũ 10 kũwetekana kwasya thayũ kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ kumana na mbua mbingĩ ĩla yuĩte kĩsionĩ kĩĩ. Minista wa nthĩ nũmũ Penina Malonza kũaa lĩu Karũnga Mwingĩ ya katĩ kwa ala manakuiwe syĩndũ nĩ mbua. Aka ma ayũmbe ma Masakũ kwenda silikalĩ ĩleelye mĩao ya kwosa syana ũsũvĩonĩ, syana ii itetheke. Na mũmanyĩw'a wa Multimedia University kuma Makueni, Anthony Mũthũsi, nũkwĩtya ũtethyo aminĩĩe kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Maũvoo kwa ũliku nĩ ta ũũ. Andũ 10 nĩmalivotiwa kwĩthĩwa manatiiwe nĩ thayũ kumana na mbanga kĩvathũkany'o sya mbua nene kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ. O tondũ Angelina Musee, mũandĩki witũ wa maũvoo, kũtũelesya, kamishona wa kaũntĩ sya kĩsũanĩ, Rhoda Onyancha, nĩwaweta kana mĩsyĩ 10,307 nĩkũnĩkĩte nĩ mbua ĩĩ na kũlasimĩka kũthamĩĩw'a isionĩ ingĩ kũsiĩĩa mbanga. Kamishna wa kaũntĩ sya kĩsũanĩ Rhoda Onyancha nũkũweta kana katĩ wa andũ aa 10, atatũ nĩ kuma kaũntĩnĩ ya Kilifi, angĩ atatũ kuma Kwale, elĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa na angĩ elĩ kaũntĩnĩ ya Tana River, vala kaũntĩ ya Tana River ĩkũwetwa kwĩthĩwa ĩkũnĩkĩte mũno nĩ mbua ĩĩ, vala mĩsyĩ mbee wa 5,000 ĩlasimĩkĩte kũthamĩĩsw'a isionĩ ingĩ. So the monitoring of what is happening in this region is going on, and we are working closely with all the stakeholders across the region. As much as we are seated here in Mombasa, the people, the agencies that I've said we are working with here in Mombasa, they are the same agencies that are working across the region. And I would also like to appreciate the counties, because much of this work is happening at the county level. As the regional team, we keep moving. The past 2 days we were in Tana River. Today we are in Mombasa. Then we may move to Kwale. Kaũntĩ ya Mombasa, mĩsyĩ mbee wa 3,800 nĩkũnĩkĩte nĩ mbua ĩĩ ĩtina wa nyũmba syoo kwomoka na ingĩ kũlika kĩw'ũ. Kaũntĩnĩ ya Kwale, mĩsyĩ 681 ĩkũnĩka, Lamu mĩsyĩ 305, Kilifi mĩsyĩ 204, na kaũntĩ ya Taita Taveta mĩsyĩ 89. We've also agreed that Mombasa, we are going to come up with a multi-agency assessment team that is going to involve all the stakeholders, including the county government. That way, then we are able to assess how many people have been affected, how many families, what requirements do we need, so that we are able to reach out to those that are affected. What kind of infrastructure have been affected in the county, and then how do we address them? Kamishina ũũ nũkũweta kana nĩmakũthũkũma me mũamba na silikalĩ sya kaũntĩ na mĩvĩa ĩngĩ kũsiĩĩa mbanga ii o vamwe na kũtetheesya mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mbua ĩĩ, vala silikalĩ yumĩtye makunia 500 ma mũsele, 560 ma mboso, katoni 200 sya nyama sya mũkeve, mavula na mavati, katĩ wa isamũ ingĩ sya kũtetheesya mĩsyĩ ĩĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa. We will fully support those in distress, the population of people which has been affected. We are aware that six sub-counties have been affected. Many, many people have been, as many as 3,000 households have been affected, have been damaged. They have been displaced, and there are people who are experiencing problems of food. There are people who have problems of shelter, and therefore I'm here today to give the assurance that the government will fully stand with the people of Mombasa and give it the necessary support to cushion them out of this humanitarian crisis. But I want to appreciate the governors across the counties and the county commissioners, because they are the people that are coordinating the other agencies in ensuring that we have food, food support to the affected families and also non-food items to the displaced communities. Nake ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwetetea nĩ kumana na ene nthĩ mailalamika kana ilovia sya kũkitana na mbanga kavindanĩ ka mbua ii nitũmĩkĩte, na eweta kana vai ilovia manaakwata kuma kwĩ silikalĩ nene. I need to make a decision that is going to be firm on the people. But if need be, that there's a need that we have no option except to put a building down, we will have to put a building down. But I want to assure you, in some areas, it is not an issue of a building, it is an issue of a whole township. We have received zero funding in regards to El Nino. Nikisema zero, namaanisha sufuri. Haya yote tunayoyafanya, tunayafanya wenyewe. Talking about the last 2 days, this is going to cost us almost around 30 million. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ene nthĩ ala mĩsyĩ yoo yavikĩie kwanangwa nĩ kĩw'ũ ĩtina wa ũsĩ wa Katilikũ kũtia nzĩa na kwĩsĩla mĩsyĩnĩ yoo, nĩmavikĩie na kũtetheka na mavati, mĩto, lĩu wa ũtethyo, katĩ wa mĩio ĩngĩ ya nyũmba kuma kũla kwĩ minista mũvĩanĩ wa nthĩ nũmũ Mũwandu Penina Malonza. Aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ, Mũwandu Penina nĩwaweta kana silikalĩ ya katĩ nĩkũvikĩĩa na kũkwatana na ila sya kaunti no kana kũkitana na mbanga ila ikumana na mbua ya El Nino na ila iendee na ũkũsĩĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Lina Mũsangi ene livoti. Wakiwa wanatafuta. Ũũ nĩ minista mũvĩanĩ wa nthĩ ngũmũ Mũwandu Penina Malonza kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩsionĩ kya Karũnga Mwingĩ ya katĩ, na vala wavikie na kũmathokea ene nthĩ aa na lĩu wa ũtethyo, mĩto, na mĩio ĩngĩ ya nyũmba ta maiko na masilia katĩ wa syĩndũ ingĩ. Na leo niko Mwingi Central katika kaunti ya Kitui nikitembelea familia ambazo ziliathiriwa, nyumba zao ziliweza kuangushwa na mvua, na kwa siku karibu mwezi mmoja wamekuwa wakiishi katika hii town ya Karung'a. Vile vile kuna mashule zaidi ya 10 ambao watoto wameweza kuhamishwa kutoka kwa mashule na wakapitishwa upande wa mto wa Enziu, ng'ambo hiyo ingine, ili waweze kufanya mtihani wao. Kwa hivyo hizo shule pia nimeweza kufika hapa kwa ajili ya vile wanahangaika kwa ajili ya chakula, na nimeweza kupeana chakula kwa shule hizo 15. Kavindanĩ kaa, Mũwandu Penina nĩwaumbũla kana serikali ya katĩ nĩkũvikĩa na ũkwatĩanĩa na ila ya kaunti, ila nĩsyo syĩ na kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũkitana na mbanga ila syĩkumana na mbua ya El Nino ĩla ĩendee na ũkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya, no kana kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmethĩwa me asũvĩku. Kwa hayo madogo ambao rais wetu ameweza kunituma nije hapa Mwingi niwaletee na niwape pole zake, wataweza kusikia serikali yetu imewapea pole. Nakumbuka rais mwenyewe aliweza kutembelea kaunti ya Kitui, hasa hapa Mwingi, na alipotembea akaweza kupeana barabara ya milioni 750, na vile vile mnajua ile dam kubwa katika Afrika itajengwa hapa Mwingi, upande wa Mwingi North, ambayo tunaiita Grand Falls, ambayo itachukua zaidi ya kadri ya bilioni 400. Mbee wa mĩsyĩ 15 kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Karũng'a wodinĩ ya Kĩvou nĩyavikie na kwanangwa nĩ kĩw'ũ ĩtina wa ũsĩ wa Katilikũ kũtia nzĩa na kwĩsĩla mĩsyĩnĩ yoo vala malasimĩkĩte kũthamĩĩa na kũi kwĩkala sokonĩ wa Karũng'a. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Karũng'a wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Ngwatanĩo ya aka ma mbunge ma ilio mbunge kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mbunge ya katĩ ĩlelangye mĩao ĩla ĩtũmĩkaa walany'onĩ wa kũnengane syana kuma isesenĩ sya kũisũvĩa kana adoption kwa ala menda kwosa syana na kũisũvĩa, nũndũ syana mbingĩ syasyo nĩsyĩkalĩte isesenĩ ii sya ũsũvĩa syana kwa ĩvinda yĩasa syaĩlĩte kwĩthĩwa syanenganiwe kũsũvĩa mĩsyĩnĩ ta syana ila ingĩ. Aka aa maneena ĩvindanĩ yĩla matambũka kũnengane ũtethyo wa syĩndũ kĩvathũkany'o kĩsesenĩ kya kũsũvĩa na kũlũnga mĩtuo ya syana kya Machakos Rescue Centre kĩla kĩ Katolonĩ. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nĩwatũmbanĩsye livoti ta ũũ. Ngwatanĩo ĩĩ ya aka ma mbunge ma ilio mbunge kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ maineena ĩvindanĩ yĩla matambũka kĩsesenĩ kya kũsũvĩa na kũlũnga syana kya Machakos Rescue Centre nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ kwĩsĩla kwĩ mbunge kũlelangya mĩao ĩla ĩtũmĩkaa walany'onĩ wa kwosa syana kana adoption, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana syana mbingĩ ila syĩkalĩte kwa ĩvinda yĩasa nthĩnĩ wa nyũmba ithi sya ũsũvĩa syana nĩsyĩthaa siikwata mĩsyĩ na kũndũ kwa ũsũvĩĩwa ta syana ila ingĩ syĩ isionĩ. A problem the institution is having is that mtoto anafikisha 18 years, hajaienda kwa community, na angetaka sasa kuanza maisha. Sasa anakuwa hapa kwa hii rescue center, yet is a child that anaweza kuwa huko nje na aendelee na maisha yake. If you are there na ungetaka mtoto ukuje umfoster, umsomeshe, aendelee maisha, akuwe na nyumbani kwake, akuwe na identity ya nyumba, akuwe na identity ya kujua kumbe kuna mtu ananipenda hapa. You can come and talk to them, you can foster a child. Na pia tunaomba serikali yetu kama inaweza legeza kidogo the process of adoption, because I'm sure there are people outside there who take even 3, 4 years in this process. So tunaomba serikali, kwa sababu watoto wako hapa, wanataka mahali wanaweza ita nyumbani, wanataka mzazi ambaye wanaweza ita mama na baba. So tunaomba serikali kama wanaweza tusupport na kusupport this institution, tunaweza furahi sana. Nĩ ũneeni ũla waendeea na ũkwatwa mbau nĩ mũka wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masaku, Mwandu Beatrice Mbete Caleb, ũla wakũlya asyai kwosa na ũito kĩanda kyoo kya kũea kenda kũolanga syĩko sya syana kwĩthĩwa siivichwa isesenĩ ithi. Mũndũ ũla ũte na kana no oke akosa kana vaa, akasũvĩa kana kau ta kake, ũkethĩa nĩwathuthya kana kau, na aisũvĩa kana ta we mwene ta mũsyai, na nĩtwĩthĩwa ona mũndũ no ekale mwaka mũima na kana through children's office, na maisyoka ĩngĩ makatũngĩlĩlwa mathangũ makasaina maisiw'a ũndũ maendee ũsũvĩa kana kau. Noĩthĩa kana kaa nĩkatethw'a kakĩle mũvaka ũũ wa kũthĩna na kayendee o nesa. Twamanya kana ve ona twana twingĩ twookie vaa twĩ tũnini, myaka 6, twĩ na myaka 15, na bado no tũendee ĩkala vaa nũndũ twĩsĩ kũũ nĩkw'o mũsyĩ kwoo. Kwoou twĩvoya community kana kĩsio twĩ anini nĩtwonaa syana syaĩ sya kĩsionĩ, na syana syatũngĩawa na asyai na andũ ma mũsyĩ na kĩsio. Kwoou twose jukumu ĩsu ya kũsũvĩa syana sitũ, na andũ methe na kĩthĩo kĩla kyaĩ kya tene kya kũsũvĩa syana. Nake Mwandu Damaris Kasula, na ũla nĩ mũũngamĩi wa kĩsese kĩĩ, nĩwakathĩĩa ĩtambya yĩĩ yoosiwe na aka, na aelesya kana ve o na vata wa andũ ala me na ũtonyi kwosa syana na kũendeea na ũsiea kuma isesenĩ ithi sya ũsũvĩa syana, nũndũ mbingĩ syasyo nĩsyĩkalĩte isesenĩ kwa ĩvinda yĩasa mũno, na nĩsyaĩlĩte ĩtha siivulana na ene nthĩ ala angĩ me isionĩ sya ndũanĩ. Mũthenya wa ũmũnthĩ twĩ na mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩwa nĩtwaĩthĩwa tũitembelewa nĩ aka ma aheshimiwa ma Masaku County, na nĩtweethĩwa na ĩvinda ĩseo. Syana nĩsyeethĩwa siyĩw'a mũyo mũno nũndũ wa kũmathokya na kwona ona meyumĩtye na mamaetea syĩndũ mbingĩ mũno ila syana nĩsyeethĩwa iyĩw'a mũyo na iitanaa. Na tũikendeew'e mũno nĩ ũnengana syana sitũ nthĩnĩ wa institution, nũndũ ti vo the right place kũeea syana. Kwoou nĩnatũnga mũvea mũno nũndũ wa kwĩthĩwa ona tũikwata aeni asu ala nĩmethĩwa ona mo mena ĩvinda ĩseo na syana na mendeew'a nũndũ wa wĩa ũla tũendeeye. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩsesenĩ kya Machakos Rescue Center, kauntinĩ ya Masaku. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwaweta mũtalatala ũla ũnathakĩtw'e mbungenĩ nĩ MCA wa Mua Francis Ngunga wa kwenda mwĩao ũseũvw'e wa kũĩkĩĩthya mĩlati ĩla ĩkatwaĩaw'a nĩ kaunti ya Masakũ nĩyĩthĩe yĩkĩwa wandanĩ, tonaĩ mũvĩtũke nĩ ĩvinda ũte kĩtumi na ta ũtevo kĩ-mĩao ya katiba, na wĩa ũsu ta wĩ ungu wa nzama ĩla yĩũngamĩe mĩlati ndũanĩ ya PMC. Ũu ũka ĩtina wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kũvalũkya mũtalatala ũsu, na vala Mwanthi wakaĩe ndeto sya Ngunga sya mbunge yĩthĩĩtwe ilikĩĩla nĩ ũkava wa executive, o tondũ MCA wa Mua ũnavikie na ũweta. Ayĩelesya mĩlati ĩngĩ ta yĩthĩĩtwe o ĩivalũka, ĩndĩ ti ũteti ũnothotheeie kũvalũka kwa mũtalatala ũsu. Ben Mark Mũsaũ nũkũtũelesya. Ingĩ nene vaa nĩmombanie na maima gang against kĩndũ kĩseũvĩte ta kĩĩ, namo aheshimiwa ene nĩmeũneena mayasya kana mayonaa document ithi, syĩndũ iti available, methi makethĩa syĩndũ ikũna kwoo isionĩ, Ĩndĩ naitũ twaĩle ũsyaĩĩsya syĩndũ isu ũkũna nĩ kenda ũkethĩa nĩtatetheesya gavana katika wĩa wake. Lakini nũndũ wa siasa nĩmetanie kũu ũtukũ, maasya motion ya Mheshimiwa Ngunga yenda ũvũa gavana ĩvalũkw'e, na kwa kweli nĩyavalũkw'a. Andũ ala Ĩtina wa MCA wa wondi ya Mua Francis Ngunga kũtũla mũtĩ amwe ma ma MCA mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, aiweta ta methĩĩtwe mailikĩlĩĩlwa nĩ ũkava wa executive silikalĩnĩ ya kaũntĩ ĩno ya Masakũ nĩ kana kũvalũkasya mĩlati ĩmwe ĩla yavikw'a mbungenĩ ĩno. Yuyu mũnini wa spika mbungenĩ ĩno Stephen Nzue Mwanthi eweta mũtalatala ũyũ ta ũteĩ na kĩtumi na ta ũtevo kĩ-mĩao, na nĩkyo kĩtumi ũvalũkie. Sya motion kana mswada ũla tũvalũkilye mbunge ũnaetetwe nĩ Mheshimiwa wa Mua. Nĩ mswada ũnavĩtũkiwe nĩ, kana ũnavalũkilwe nĩ ma MCA 54 out of 59. Na ũndũ we mwene waneena asya, mswada wake ũnasapotiwe nĩ aheshimiwa atano. Na nyie natala ũtalo wakwa ĩtaĩ noni aheshimiwa o atatũ peke yake ala mana ũsapoti. Ũndũ nĩ mswada ũtanaĩ na basis. Mswada ũnaneenaa syĩndũ ila already syeekiwe. Na wasisya katiba nĩketĩkĩlĩtye kana nĩkawetete kana BQs sya projects syaĩlĩte kwĩtha syĩ public. Na nĩw'o kaũntĩ ya Masakũ yĩkĩte kana kĩu nakũlasya already kĩ mwĩaonĩ ũla mũnene wa katiba. Na tũitonya kũsyoka ta mbunge kũseũvya motion. Motion nĩ nini mũno kwĩ katiba. Kwoou kĩ mĩao nĩ mũswada ũtanaĩlĩte kwĩthwa ũnaĩ kw'o, na nakwatĩte Article 188 ya katiba ĩla ĩneeneaa mĩvaka. O na ndĩnaneenea syĩndũ ila ũnawetete. Kwoou weethĩa nĩ motion ĩtanaĩ ĩtonyeka kwĩtĩkĩlĩka. Mwanthi eweta mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ ndĩlikĩlĩĩlĩtwe nĩ ũkava wa executive, nĩkwĩthĩa ta ve mĩtalatala o ĩngĩ yĩthĩĩtwe ĩivalũka, ĩndĩ kĩĩ kĩinaothotheewa nĩ ũteti, o tondũ MCA Ngunga ũkũweta. Ũsu nĩ mwĩao mũvĩtũke nĩ ĩvinda. Na mboya isu ũkwasya ũkwenda ũvoya aheshimiwa. Ekũlye we mwene nthĩnĩ wa aheshimiwa 59, nĩkĩ nini yake, motion yake nasapotiwe na atatũ. Na ĩndĩ aithi aitulĩa ndu alike mboyanĩ, nĩ kenda atonye kwĩtha ayĩsilya ũndũ ũmwe na aheshimiwa ala angĩ, kwĩthĩĩta twa Masakũ itũ na mbee. Lakini tũsĩla tũkwenda kwĩsĩla twa kwenda kũ witch hunt executive na yasya andũ nĩmanombanie. Andũ mainombanĩte, aheshimiwa ala masakũĩtwe Masakũ na andũ oĩ, na mena independent minds sya kwĩsilya na kũmanya kĩla kĩseo kwa andũ moo ma Masakũ. Vai MCA mũlikĩlĩle nĩ executive. Ketha nthĩnĩ wa 59, 56 manonie tena mĩndo. Yu we nĩwe tũtesĩ alikĩlĩĩlĩtwe nũũ? Tondũ ithyĩ twĩna independent minds sya kũmanya kĩndũ kĩla kĩseo kwa andũ maitũ na kĩla kĩte kĩseo. Vai executive ĩlikĩlĩĩlĩte MCAs at all, at all. Vai vandũ mĩswada yũkaa mbunge na yũkĩte mingĩ, ĩmwe tĩkavĩtũkyaa na ĩngĩ tĩkavalũkyaa. In fact, kĩu kĩla kĩneekiwe kĩndũ kya kawaida. Mũswada woka ti lasima ũkavĩtũka mbunge. Vethaa option ya ũvĩtũke, vethaa ayes na nays. Na syonthe no legislation. Mũswada ũkũvalũka, ĩsu no legislation. Mũswada kũvĩta, ĩsu no legislation. Kĩndũ kya mbee. Na yu ũkaete mũswada ũtailye ũndũ waĩlĩte kwĩtha ũilyĩ, waĩlĩte kũvalũkw'a nĩ kenda wĩthĩe taatĩĩa katiba ũndũ kekwasya na mĩao ũndũ ĩnĩkwasya. Tikakũnae syĩndũ twambĩĩsye kwonekana ta tĩ andũ tũtekũelewa. Tĩivĩtũkya mĩao already yĩkĩĩtwe katibanĩ ĩla nene, na katiba nĩko supreme. O ĩngĩ, Mwanthi eweta wĩa wa mĩlati isionĩ sya ndũa ta wĩ ungu wa nzama ĩ mwanya, na ĩla ĩsakũĩtwe kũũngamĩa mĩlati ĩno kana PMC. Mheshimiwa ũsu enindi kũthi andũnĩ make akamanya kana katika project syonthe ila inaseũvaw'a kana ila ikwete kwĩkwa nĩ county, tiamba nĩ kũkwĩtha na PMC. Na enda akakũlye kana nũneewie, ndũtonya kwĩtha in the same motion. Waĩtye wenda kwĩtha PMC, na PMC mosawa kuma kũu ũtũinĩ, na ĩ motion novo waĩtye kũseũvaw'a PMC. Aende akakũlya, akũlye nao kana kwa wodinĩ yake kana nũnonie andũ asu metawa PMC. Na always kwĩtha public participation kũyambĩĩw'a project yoyote katika kĩla ward. Na ĩtakũnie public participation. Na tasa kwasa kũanw'a PMC ya andũ maumĩte vala vakuvĩ na silanga ĩsu, na andũ ma monitor masisya based on the BQs. Kwasya MCA anengawa BQ katika project, kũu nĩ kũlika katika implementation ya projects. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Anthony Mũthũsi kuma wodinĩ ya Emali Mulala, na ũla nĩ mũmanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Multimedia University kaũndĩnĩ ya Kajiado, nĩwekaĩla atongoi na andũ ma ngoo ya ũlau mamũtetheesye kũendeesya na mbee kĩsomo kyake kya degree maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye, ĩtina wa nzĩa syonthe ila ũneekwatasya kũunĩka na fees kũkima ngũta. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV, Mũthũsi nĩwaweta kana nzeve ĩĩ na ĩla yu nĩthyũlũlũkĩte kĩsomo kyake nĩmũeteete mũvũvũano mũnene wa akili, kana mental health stress, na ndesĩ ũndũ ũkwĩka no kana kũtetheka kũendeea na kĩsomo kyake. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ka Bachelor in Applied Communication, ĩla ĩ vakatĩnĩ ya Media and Mass Communication. Mũmanyĩw'a ũũ ũla wĩ mwakanĩ wa kelĩ kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Multimedia University, Rongai, kaũndĩnĩ ya Kajiado, yu ekũlya andũ ma ngoo ya ũlau vamwe na atongoi kũlikĩla katĩ na kũtangĩĩa kĩsomo kyake, aiweta kĩ mũninonĩ wa kũvika mũthya. Mũthũsi na ũla umĩte wodinĩ ya Emali Mulala kũya Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũkũsoma mwaka wa kelĩ ndikirii ya Applied Communication, eweta ethĩĩtwe aing'ang'anĩa kwĩanĩsya ndoto yake ya kĩsomo kuma mwakanĩ wa mbee kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kwĩsĩla ũtethyo wa mwĩĩtu-a-inyia wake, ũla yu ũtesa ũmũtethya ona vanini ĩtina wa kĩvalũa kĩla ũnathũkũmaa kũtilĩka. Matukũ aya nĩnĩthĩĩtwe nĩ na mathĩna maingĩ mũno, twambĩĩe na ma fee. Although nĩ kĩndũ kyambĩĩie kuma na join last year, nĩvethĩĩtwe ve na mathĩna maingĩ ũkethĩa fee nũkwaa, nũndũ ta last time nesie kwĩka mũtiani nĩ late. Some cuts ila syaĩ online nĩnaskipĩaa, ndyaaĩka nũndũ wa kwĩtha na register units nĩ mũselee mũno. O thĩna ũla ũngwete o ta oyu. Nũndũ yu mũndũ ũla wĩthaa nĩtengemee kabisa kwitũ nĩ my sister, ũla ũneena job ya, manandĩkĩte supermarket Kariobangi, but ĩ supermarket yoka yamba ũkola. Nĩwaweta mathĩna ma fees ta mamũkũnĩte mũno kĩ-mũuo wa kĩlĩko, nĩkwĩthĩwa ona mĩtalatala ya vata ya kũsoma no kana kũandĩkĩthw'a ũtalo wa amanyĩw'a ala meĩkalĩla mĩtiani ya katĩkatĩ wenda cuts, na ũla wa mũthya yonthe ndaaĩsa kwĩanĩĩsya, na yu vai ndĩia kana kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte vaema kũkwatĩkana ũsũngĩo, ndakekalĩla mĩtiani yake ta amanyĩw'a ala angĩ kĩlasinĩ kyoo. Ndinamba register units, na twĩkaa mũtiani kwambĩĩa matukũ 29 this month, na by date 1. Ou anytime, vu nĩvo tũkwĩtha tũyambĩĩa mĩtiani. Na as at now, ndinamba register units. Ve some cuts ila syĩ online bado nĩthĩĩtwe ndi skip. Nũndũ ta Monday, twĩ na cut ĩmwe ya unit ĩmwe ĩtawa Development Studies. Ĩsu na either naema kwĩthĩa nĩĩvĩte pia ndĩka, ngĩta kweteela labda final exam. Nĩwaĩie ndongoi na mũno mũno ila syĩ na ilovia sya kwĩtĩka kĩsomo, ta mũyumbe wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, wakili Mwengi Mutuse, kũmwĩtĩka mbu ĩvindanĩ yĩĩ wĩ na vata. Ũkũlyo ũngĩ nĩwanenganwa kwa seneta wa Makueni Dan Kitonga wa Manzo na atongoi angĩ vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau mawose na ngoo ya wendo. Nĩvoya tu mũndũ w'onthe ũla wĩ na ngoo ya kũtethya, ngoo nzeo ya kũtethya, atonya ũndethya. Twambĩĩe na MP wakwa, nũndũ MP wakwa nĩ mũndũ wĩsĩlĩte through the system. Mwengi Mutuse nĩwĩsĩ importance ya kũsoma nĩ kyaũ, nĩwĩsĩ ũseo wa kĩsomo, nĩwĩsĩ maũndũ ala kĩsomo kĩetaa. Ĩĩ, nĩwĩsĩ, na nĩ mũndũ mũsomu mũno na ũtethasya mũno, nũndũ personally nĩmwĩsĩ nyie. Pia ve seneta wakwa ũla nĩ Manzo. Manzo nĩ mũndũ ũngĩ wĩsĩlĩte through the system, na nĩwĩsĩ maana ma kĩsomo. So nĩvoyaa tu o mũndũ w'onthe ũla wĩ na ngoo nzeo, ti lasima wĩthĩe mũtongoi, o wĩ na o ũtonya ũndethya, no andethye. Ona ũkethwa ũtonya ũndĩvĩa fee ũsu, na andĩvĩa o fee ũsu, twamina, nauma o sukulu. Etha ve wĩa ũkwĩw'a ũtonya ũnenga ngaĩvĩa o fee, etha o mũndũ ũngĩ. No ũnenge nye, no, nũndũ tiendaa long holiday by mwei wa kana mpaka mwei wa kenda nĩw'o tĩsa ũsyoka. Anthony Mũthũsi, ũla kĩsomo kya sekondalĩ wasomeie Matiliku Boys kũya Makueni, eweta aneekwetye vanene kũkwata mwanya wa kũsoma vate na mathĩna kwĩsĩla mũkovo wa silikalĩ ungu wa nzĩa imbya ya kwĩtĩka kĩsomo kya ĩũlũ, ateo ndanaevĩtũkĩthw'a ta amwe ma amanyĩw'a kuma mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩ-ũkwati ala maĩlĩte kũunĩka na walany'o ũũ. Nĩnatatĩte mũno ngatata nga apply HELB, but yaema ũka, nũndũ nĩyo nĩneekwetye wĩthĩa angalau nĩna boost nĩĩve nĩ register unit my fee. Fees wa semester ĩĩ nĩ 16,000, vala w'onthe mwaka mũima ũkwendeka silingi 34,000. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ livoti ĩsu yake Joseph Kĩtheka nĩyo kwĩthwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, na tũisokethya nĩ maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa. Wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka. Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina ĩmwe mala elĩ, 0702657199. Ngai nakũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Nĩnaũthokya tũsonge na mbee. Kũvikĩa mũthyanĩ wa mwei ũũ wa 11, koti wa Makĩndũ nũkwĩthĩwa ũyĩthukĩĩsya na kumya ũtw'ĩo wa mbee wa makoani 180 ma syana nzikaĩonĩ sya kũmina makoani maingĩ ma syana kotinĩ ũũ. Ũũ waumbũlwa nĩ Senior Principal Magistrate kotinĩ ũsu, Benson Ireri, ũla aineena ĩtina wa kũtongoesya mũatĩanĩo ya kũmanyĩthya ene nthĩ aki sya syana syoo sokonĩ wa Makĩndũ, wenda onthe ala makonetw'e na makoani ma syana kotinĩ ũũ ũkwatĩanana na koti ũũ nĩ kana kũĩkĩĩthya nzikaĩo sya kũmina makoani aa nĩsyasaa matunda. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Senior Principal Magistrate Benson Ireri aineena nĩwaumbũla mwei ũũ wa 11 taw'o ũtengo wa kwĩthukĩĩsya makoani ma syana makotinĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, vala mwakanĩ ũũ koti wa Makĩndũ ũkwĩthĩwa ũyĩthukĩĩsya na kumya ũtwi wa mbee wa makoani 180 ma syana nĩ kana kũvetanga kwingĩvana kwa makoani masyo kotinĩ ũũ. Mwezi wa Novemba tutakuwa tunafanya kesi za watoto. Hao ni watoto ambao wamedhulumiwa ama watoto ambao labda wameachiliwa na wazazi ama wameachwa na wazazi wao na watoto hawana mtu wa kuwachunga, wanajipata katika mkono wa sheria. Kwa hivyo mwezi wa Novemba ni mwezi ambao ni mwezi muhimu sana kwa watoto wa nchi ya Kenya na watoto wa Makindu kotini, tuweze kusikiza kesi zao. Koti ya Makindu kwa sasa tuko na kesi kama 180 ambazo tumetenga tuweze kusikiza mwezi wa Novemba. Kwa hivyo matumaini yetu ni kwamba tutashirikiana pamoja, tuhakikishe ya kwamba hizo kesi ambazo zimerundikwa mahali hapa zimemaliziwa ili watoto wapate kupata haki. Nzikaĩonĩ sya kũola makoani maingĩ ma syana kotinĩ kĩvathũkany'o, Ireri ayumbũla ta vena vata wa ene nthĩ kũendeea kũsomethw'a kũkonya aki sya syana. Ni wakati mzuri ambapo pia tunahamasisha community ama wananchi waweze kujua haki za watoto. Wale ambao pia wako na watoto wamedhulumiwa waweze kuelewa ya kwamba kesi zinaendelea, ndiposa waweze kufika mahakamani, aidha wasikizwe ama tuweze kuamua hizo kesi. Kwa hivyo ni wakati mzuri ambapo pia nataka kuhamasisha wananchi wote waelewe ya kwamba watoto wanafaa kulindwa, watoto wanafaa kuchungwa, haki za watoto zinafaa zitetewe na kila mmoja wetu. Kwa hivyo nawashukuru nyote na naomba ya kwamba tushikiane mkono tuweze kumaliza hizi kesi ili watoto wetu wapate kupata haki. Vala ona ũu wĩ o vo, Susan Sinani, mũtongoesya wa ĩkundi yĩmwe ya kũkitĩa aki sya syana, waweta kĩĩ ta kĩtaĩle kũtũmĩka kũvithĩĩa syĩko sya syana nini kũnyamaaw'a. Usikae chini, msitegemee kangaroo court. Mtoto wako akidhulumiwa, tafadhali enda kotini, kwa sababu there are systems like those that make sure that ule mwenye alidhulumu mtoto wako anapitia katika zile sheria zenye zimewekwa na jamii yetu, sheria zimewekwa na judiciary, na ku make sure kwamba pia justice system inafanya kazi yake. Usichukulie maswala mikono yako, tafadhali contact the relevant resources, contact the relevant systems, na pamoja tuangamize dhuluma za kijinsia kwa watoto, dhuluma za kijinsia kwa wanawake na pia kwa wanaume. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma kotinĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Kyeleleka mwendo wa saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda kwa kwĩka meko. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ na mũvea waku kwaku nĩkwĩthĩwa watamanya naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ kwa oyu nĩkwĩatiwa nesa na ndikũendea ũtukũ wa kwaĩla.